ARSA r matár uore tulí di faijjé, ARSA r matár uore no uçíle yó baladiri tulí der. Fua ibáre sok bañdíyore ni loi zagói de, mujahide, ín no dehón niki, mujahide toré loi zaibói goi, en hoiyére yá domki der. Baade uitará mujahid kolaiyére miting goijjé de ín fura social media mazé Bangladecór media ókkole ehón rekod gorí félaiye. Ín mujahid en hoiyére, kiyólla namor mujahid en hoi no fare kiyólla, itará ARSA re dóngco goittó saádde bout deri ór, bout dhikká tará ba tará ham ókkol goijjé de dehá zar, kintu goríyore honó mikká kamiyab ói no fare. Tóile akérottú fua ibár mamala loiyóre ARSA r uore elzam tulí dibolla buliyóre, ARSA re hótom goríbolla buli báfiyóre tará ham yián cúru goijjé de yá, buzá zadde. Te yián hon hotáttu aiccé yián hoitó sailé, eçé añáre uggúa Bangladecór uggúa ulama bole muftí en hoór, ki nam yián hoi no fari, añáre 9 minit, 9 minit hotó sekend ekkán kilip di feçáiye. Kilip yiánottún ekkán hotá yiánottún monot buzónot aiccé de, e beggún zedún biruddó parti banaiyé, biruddó manúic banaiyé, beggún manúic moulovi beci banai diya. Kiyólla híbaye zedún fuain asé beggúnoré torbiyot der, tóile aró zendilla endilla gorá foré endilla goríyore beggúnoré hótom gorí félo en hoiyóre. Híbaye torbiyot der diya. Tóile ekkán hotá monot uiththé de honnán buli hoilé, fura duniyai miliyóre ARSA re hótom goríbolla buliyóre kucíc goijjé de, Allaye hótom no goré hísabe gorí no fare. Te moulovi ókkol ehón sintat fori giyé de, báfa sintat asé de hondilla buli hoilé, añára to ARSA kuwalai kuwalai itarare bout kessú gorí sair. Kintu ARSA to hótom no ór, keén óibo de mamala yá? Héen hoiyóre tará báfa sinta gorér. Tóile báfa sinta gorér de, ére bútore buzá zadde, aijja ekkená cúñço ekkán hotálla buliyóre fúic fori kurul báñgi de, héndilla ekkán hotálla buliyóre, héndilla ekkán hotálla buliyóre, tará ettór ejlas goríyore, duniyaire zanai faijje, duniyaire, duniyai deké fán gorí faijje. Tóile añára decór mazé edún maa boináin mari félaiyé de, hínolla honó kessú gorí no fare. Foila cúrut mazé edún manúic kemfor mazé haçi félaidde, mari félaidde, hátor loi baijje baijje mari félaidde, ARSA gorí bine hoi hoiyóre, tóile hítaralla honó kessú gorí no fare. Tóile foóre loi zaiyóre leftinot gólai diyóre mari félaidde, hítaralla kessú gorí no fare. Tóile ítara bout kessú ARSA ín beggún hone goré, hoi ARSA r fiçe fore tulí dibolla kucíc goijjé. Te kucíc gorónor baujud de mazé ARSA r fiçe fore no uçér, te akérottú tará hoó de ki goijjé en hoi, mojlis ibá goríyore, ibá ekká ARSA r fiçe fore tulí di fari no zai en hoiyóre, te ibá ARSA r fiçe fore tulí de diya. Incáallah, incáallah, incáallah no faribá. Hotá no buzó, moulovi ókkolore hoóidde, incáallah no faribá, tuáñra zin goittó sór ín honó ham uddá no. Kiyólla, tuáñra zodi saitá buliyóre, Bangladecór mazé dudóttu dud, faníttu fani banai faittá. Kintu tuáñra no sóde ki, ARSA kene hótom gorí faijjum, ARSA kengori hótom óibo. No buzó, ARSA r eçe zin moulovi ókkole ham gorér, óde tuáñra dhekké moulovi ókkol, óde tuáñra dhekké fonná faijjé de moulovi ókkol. Tuáñra, ítara yó tuáñra zendilla mosjid madrasa loi fori táikko, héen gorí faitto. Ítara no goré de noni. Ítara kiyólla, koumolla buli hoile emme de, koumolla buli duñredde. Te yián tuáñrattú buzá foitto, te ítara te koumolla duñrer, tuáñrattú no duñra fori buli dhore, te tuáñra yó ki goijjó? Tuáñra yó ítarar fisali fori táikko, baba, ítara de duñredde óile, añára de no duñredde óile, añára de maincé hóraf hoibo, gail dibo, en hoiyóre, tuáñra ham yián cúru goijjíla diya. Kintu Allaye hoó de ki no, añí tuáñra no goillé duizon diyóre ham goijjúm. Tuáñrattú ham gorá no foribó. Héen hoiyóre Allaye ítarar dóri ham loró de, incáallah. Loibo yó loró, alhamdulillah. Ar noóile Bangladece edún manúic gola felaiyé de, edún manúic giya goijjé de, edún manúic beizzoti goijjé de, edún maincóre beizzoti gorér de, tuáñra honódin honó mouloviye hotá tuillé de asé né? Ei tulíle hone tuillé, amame tuillé de, tulíle hone tuillé, gura gura masum ókkole tuillé de, tulíle hone tuillé, zine hotá hoiyé, zine eçe, zin hoór, fuain ine tuillé de óto de, héndilla fuain de tuillé de. Tóile tuáñrattú yián tulibar hók no accíl né ki? Tuáñra hoó de ki añára ekká sai ya, ARSA re support goró fán gorí gorí ore, ARSA re ekká dóngco gorí fari né sai. Te ARSA r manúic kessú Bangladecór mazé táke de inore, táito no di fari né sai. Héen hoiyóre tuáñra ham yián cúru goijjé de dehá zar diya. Tóile íba moulovi íbar hotáttu, mufti íbar hotáttu aiccé de, beggún zedún ín banaiyé, felain zin banaiyé, beggún íbaye goijjé de, ítara goijjé diya. Ar noóile íbaye no goittó buliyóre, ettór ham ín gorí no faitó, ói no faitó. Hotá no buzó? Tóile ítarattún manúic marer din honó hotá no, manúic morer din honó hotá no, mosjid madrasa hótom gorí félai din honó hotá no, Moge maa boinore morat mazé zulum gorer din honó hotá no, ziyadat zulum gorer din honó hotá no, gumot zulum gorer din honó hotá no, fúçot zulum gorer din honó hotá no. Fua báiye ki gana gaiyé, fua íba dinottú neli giyé goi, hotá yián aái giyé goi. Kiyólla? Yián aái giyé de kiyólla? Ítarattú ehón yían hoiyóre zodi ARSA r uore tulí di fari dóile, ARSA íba aste aste hótom gorí félo, maincór nozorottú giri zaibói. Yían báiffe dé. Lekin Allaye ARSA re aró takotot mazé aní dibó dé, aró namot mazé aní dibó dé. Incá Allah, tuáñra kessú gorí no faribá. Tuáñra support gorí fán gorí gorí, Mok zubanor uottú ham gorí fán gorí gorí re, tuáñra ín goittó sóo dóile, incá Allah, kessú gorí no faribá. Yían tuáñra buzí loiyó. Tuáñra muftí kuwalot de, tuáñra elómdar kuwalot de, moloi kuwalot de, tuáñra ziín banor, tuáñra héndilla moloi ókkolottu zodi fuain suain moloi banor dóile, ín ki bonibó? Ódode héndilla jahil boni zaibói. Ódode héndilla jahil boni zaibói goi. Te hétolla hoité saidde onore, zibáye kilip di beráiye íbare hoóidde, tuñí ze hotá ki zendilla gorí hotá hoiyó, hotá ín en noó to. Hotá no buzó? Tuñí moloi hísabe, muftí hísabe, tuáñre muftir nam diyé dé né? Kiyór muftí íba? Ki muftí né náki muftí? Yían to buzí no farir. Hétolla hoóidde, onore hoóidde hotá ín. One zodi héndilla zodi musolmaniyot táke dóile tuáñttu, tuáñr héndilla moloi bout asé. Tuáñr héndilla moloi ókkole Arkanor mazé jihad foros no buli hoiyóre dolil diyé dé bout asé. Tuáñr héndilla moloi ókkol ódode. To tuáñttu diyan tinnan hotá fusár gorí, sual gorír. Tóile sual inor juab di aiccó. Yían ki buli hoilé, foila cúrur mazé Arkanor mazé zedún manúic mori giyé goi, ín ki cóhid óibo náki cóhid no óibo? Ar cóhid óile kiyólla cóhid ódde, ar cóhid no óile kiyólla cóhid no ódde? Ar Arkanor zobin zaga yíanor mazé jihad foros óiye ki náki no óiye? Ar foros no óile kiyólla no ódde, foros óile kiyólla óiye dé? Tin lombor mazé, ar tuñí arekká hotá, yían arekká hotá yían hoóidde, Bangladecor mazé zedún manúic mari félaiyé, iín ki cóhid óibo náki cóhid no óibo? Ar cóhid óile kiyólla cóhid ódde, cóhid no óile kiyólla cóhid no ódde? Yían ekkán ar hoói aibá, no buzó? Ar híinor ki hísab maijjé dé ítarattú diya foribó náki no foribó? Ar ítarare diya foille ítara hísab diyóre jahannamot zaibo né náki jonnotot zaibo? Toi jahannamot zadde óile tuáñrattú ítarare jahannamottú basanor foros no accíl? Ítarare jahannamottú basanor foros no accíl? Bana fua ibáre ki foros óiye dé jahannamottú basaibálla? Tuáñra gorór din ki? Hé, muftí boni boni, giya boni boni, ere tuáñra gorór din ki? Tuáñrare hoóidde, tuáñra ARSA r uore, ARSA r fiçor uore tulí dibálla zodi tuáñra goijjó dé óile, gorór dé óile, incá Allah gorí no faribá. Allaye tuáñrare toba goríbo dé, tuáñrare hótom goríbo dé. Tuáñralla buli ere Allaye ki oin diba saiyó na. Hotá no buzó? Tuáñra amamore milaiyóre, tuáñra ham ín goijjó dé, yían ham ki cúndor goijjó náki cúndor no goró saiyó. Fura Ruáingar bodnami goi dé yían, eçé ar honó kessú yían honó namot aní no faribá. Fura Ruáinga fosi giyói dé yían, ar honódin yíanoré ujotot mazé aní no faribá. Kiyólla, tuáñra ín goijjó hone, yá ulama ókkole goijjé dé. Te Allaye dehái diyé dé, Allaye hoódde, añár ziín niki mujahid asé, mujahid ókkol ítara endilla gorér né, añí ítarare endilla goríyum. Yían tuáñrar uore Allar torfóttu aiccé dé. Allaye hoó, Allaye hoiyé dé, añí tuáñra no zane fán gorí tuáñrare te goráiyum, en hoiyé dé. Te yá yó tuáñrare no zane fán gorí tuáñrare te ham yían tuáñrare fosaiyé dé. Yían kiyá raikkó? Tuáñrare fosaiyé dé, tuáñra no zane fán gorí ere. Hotá no buzó? Tuáñra hondilla muftí óiye dé, keén muftí óiye dé? Tuáñra aijjó honódin ekkán alfaz niyalaiyó né, e kemfor mazé manúic no maijjó, en hoiyóre alfaz niyalaiyó né, e Arkanor mazé manúic marer din ólla tuáñra muúmikká aiyó, en hoiyé dé asé né? Ei, añára mujahid boni ere añára dec añárattú luwa foribó, en hoiyóre aiccó dé asé né? Tuáñrare ziín zedún ulama ókkol asó, ziyán tinnán sual goijjí, sual inor juab fán hámaha diba buli acá gorír. Sualor juab fán diyére, yían añí juab fán fai fán. Te dua goríba, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.